Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na just to just give our single mothers advice, you understand? If man leave you, no be the end of the world, because you don't know wetin those children will come become tomorrow. If man leave you, make you no look am say without him, say you no go fit do anything. That moment wey that man take leave you, wetin you be no dey do before, you come dey do am, you come dey hard working. You make sure say you try make your children, make dem dey okay, so that dem go fit still help you tomorrow. Like this topic wey I wan do so, I will still put the video make una see am. Una know that twins love wey dey Instagram. They be twins and they dey do things well well for Instagram and Facebook, and they dey YouTube too, you know. So the mama, e get story wey she talk wey come really touch me, say when she born these twins, nobody dey there for her. Even the man wey e born them for sef abandon her. Then the own family sef, they abandon her. She suffer, raise the children. But today, now those children, they be celebrity. They dey okay now. Now the children now come even build big house for her. Una see life. Una see life. He build big house for their mama. You understand? So today, the mama dey happy. She dey proud of her children. You understand? So I am so happy for her. I am so, so happy for her, because this life, no be wetin people think say e go come be. No be say e go come be o. Things go come change. You come shock them, say, eh? Now this woman, I come be this one. You understand? E just be like Uche Nancy. Only she na you raise the children, and those children, they be celebrity, guest girls. You understand? You know, some women, they, if man just leave them, e go be end of the world for them. They can't do anything again. E go just be like say without the man, they no go fit do anything for their life. If man leave you, pick up that pieces. Make sure say wetin you no dey do before, you go come dey do am. If you be fat, make sure say you go come down. Start to dey, if he dey see you, he go shock, talize. He go shock, say, eh? You think say if that papa of those twins now dey see these children now, e no dey pain am? E dey pain am. Because the one wey he put eye wey born for am now, maybe because he go don remarry. That one now, na so he go dey, na so she, maybe those one children now na no go area. He now go come, he go come put hand for he chips like this. Na so he go dey look. Oh. Na me, na, he go say, na me be born these children o. Na so he go come dey talk. Na me be born these children. Na so he go come dey talk. You see when Regina wan marry that time, him mama na he stand as papa everything. And the man quick cry come out for social media. Na me born am o. Na me born am o. Eja. Na the one dem dey call sorrow. Na me born am o. Na me be born am. And I know Ned when he dey our area. Na me with am dey go dey buy water. Na me with am do this one. Na so he come dey talk that time. Because he don see say money dey. The girl, as in children wey they abandon for the woman, all of them now dey okay. He run come still come make settlement. Anytime now when Regina na Ned come even settle themselves. Anytime now wey they do, when the pikin do birthday that day now, 1 year birthday, the man was there. He with Mama Regina, they were dancing together. You understand? Mama Regina even nice when he forgive himself. He shocked her lies when he say, only Mama Regina stand as mama and papa. No fit say you abandon pikin for me o. You come tomorrow, the pikin you wan come marry now. You come say you wan come as papa. Ah? Where that one for dey happen? Where that kind thing for dey happen? You see wetin that Mama Regina do, na so I go do am o. I go just dey. Na only me wan go do papa. Only me wan go do mama. I go first wear agbada. Later, I go go wear shokoto join am. Na so I go do everything that day. Okay, my people. Make this my friend no go dey make me dey laugh here. Okay, my darling people, please help me to share the video. Let the video go viral. Then I will put the video make una see am. Bye. My profession, my career. I had to drop it and start trading in the front of the house. I had to go and help some people to wash clothes so that I can see money to raise them. I have family, but they are not supportive. And I can even remember there was one time our landlord son molested me and my twin sister. And that one was very terrible. That someone was like, lie, lie. She no go gree because we told her, like, "Mom, something like this happened, that our landlord carried us to his room, was trying to do this thing." And just because they are very mouthed, the landlord family, they are very mouthed, they're like, "Eh, ó ṣẹlẹ̀, ó ṣẹlẹ̀, eléyìí ò lè ṣẹlẹ̀ o." Then they now said, "We will leave their house." That's it. And happy Mother's Day to Iya Beji. Ah, thank God I'm able to celebrate Mother's Day with her, that she's alive. Thank you, Jesus. Thank you, God, because that's the only gift He gave me. Thank you, Jesus. Mommy, thank you so much. You will reap the fruit of your labor. May God crown all your efforts with success. We love you, Mommy. May God spare your life. Mommy, you do 120. Yes. 150 sef. Mommy, you will enjoy. Ah, I'm so proud of my mom. See.